الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثني محمد، أخبرنا أبو خالد الأحمر، قال أخبرنا حميد، قال سألت أنسا عن صيام رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال: ما كنت أحب أن أراه من الشهر صائما إلا رأيته، ولا مفطرا إلا رأيته، ولا من الليل قائما إلا رأيته، ولا نائما إلا رأيته، ولا مسست كزة ولا حريرة ألين من كف رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا شممت مسكة ولا عبيرة أطيب رائحة من رائحة رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه البخاري. Imam Bukhari wi, حدثنا سليمان بن حرب ko. Suleyman ibn Harbin yecci amin. حدثنا حماد. O wi Hammadu yecci amin, Hammadu ibn Zaidin, Zaid ibn Dirhamin. Bukhari wi وهو ابن زيد. Hammadu man ɗo, Hammadu ibn Zaidin. Ɓe ɗiɗo. Ɓe ɗiɗo, wato Hammadu en ɓe kanjum ɗo o fassiri. O wi وهو ابن زيد. O jaɓi hadiisol man عن ثابت. Wato Thabitin, Sabit ibn Aslama. Wato kanko woni Sabit ibn Aslama al-Bunani. Sabit jaɓi hadiisol man عن أنس. Nane ma to a nani Sabitu kam عن أنس. Yotti shekujo maako. A wi'ata عن ثابت عن أنس عن ثابت عن أنس fahin. Ɗo kam kadi sey en mbi'a ɗum tadlisu, ko ɗum ikhtilatu, ko wahmu kadi. O jaɓi hadiisol man عن أنس رضي الله عنه. قال, Anas wi, غلام, derkeejo, Abdul Quddus innde maako, غلام, derkeejo, كان, laatake, غلام, derkeejo, يهودي, Yahudinkeejo. كان, derkeejo laatake, يخدم النبي صلى الله عليه وسلم. O ɗon taggana Annabiijo asar. Amma ɓinngel peetel fa, ta ronda fetekeneeru wara jo'ina nder saare, a wi'a ay woodi Yahudinkeejo ɗon taggana Annabiijo haa nder saare, an bo a hoo'an Yahudinkeejo keefeero a wadda gendeeru, a wi'a taggana saare ma. E to amalu mashaqqa man ɗo, sey ni yaha wula mo ngesa o huwa, yoɓa mo o dilla. Amma wadda jo'ina mo haa nder saare, o ɗo jagga, o wo'ina mahi nder saare, o layɓa, o loota limse. Nyande go kam, walaa ko fe'ataako. Wato ko sortaama na heedi to tan ay, ko da enen mallum'en ka haa heedi ahlu mallum'en to tan en waɗa. Sina sey o sortaama. Wato ni an a yiɗan mo, amma kanko bo o wanyete. Nde weeti fuu o ɗo huwana ma kuuɗe boɗɗe, a ɗo ɓedda yiɗugo mo, kanko bo o ɗo ɓedda wanyugo ma. O ɗo ɓedda nanugo mone ma be mone diina ma be mone annaboojo ma. Kanjum tan. To kanjum waɗi ɓe wi'i moodiɓɓe luuri dagan, jotta kamɓe heeferɓe kan, dagi ɓe daganay. Haa kala kuuɗe fuu ɓe huwanay, ɓe yoɓa ɓe. Kamɓe bo dagi goɗɗo julɗo, julɓe bana maako ɗon, o yaha o hoo'a keefeero wara huwana mo na? Ɗo ka dagan. Amma kanko o jo'ina diina maako may, walaa mo o yahata o huwana, sey o yaha o laara pasto feere ko keefeero feere, o wi'a huwana mo. Huwana mo, yoɓa mo, kanko julɗo ma o jaɓa. To moodiɓɓe luumi dow maajum, woɓɓe wi dagan, woɓɓe wi dagataako, woɓɓe wi woodi haa dagata, julɗo o yaha keefeero, o huwana keefeero, o yoɓa mo. Woɓɓe bo wi woodi haa dagata, woodi haa dagataako. To ngam man, nde woodi haa dagata, woodi haa dagataako. Bana misaalu jotta, dagataako o yaha keefeero, o huwana keefeero, o yoɓa mo. Banni man to fe'i, ɓe wi dagata, sey o mormorti o yehi o huwi, o huwani keefeero man. To ngam man sey ɓe wonna haɓɓoode o haɓɓidi be keefeero man ɗo kam tawon. Islaama wonna haɓɓoode o haɓɓidi be keefeero, o huwanan keefeero man ɗo, ɓe wonna ɗum. Ay, o yaadake o arti o narri be maako haala ceede bo. No ɓe waɗanta ceede man? Tunda Islaama haɗi julɗo o yaha o huwana keefeero, kanko e o huwi, to sey ɓe yangita mo. No ɓe yangitirta mo bo, ɓe haɗa mo jaɓugo ceede man. Ɓe haɗi o yahi o waɗi, ngam man no ɓe watta, ɓe haɗa mo jaɓugo ceede tan. Kanjum on laaɓɗum haala man. Woɓɓe feere wi dagan o huwa man. Amma banda kuuɗe karminaaɗe. Jotta ba o julɗo on, o yaha o tawa keefeero hokka mo tokkere gadduuji, o durana mo gadduuji, o waddi sawru, o dura gadduuji man. Ɗo na yi haramun, to ɗo ka haramun o huwana keefeero may, harmi. Islaama ɗelmiti ɓe, ɗelmitay pat, o jaɓata ceede man, to ɓe nani o banni man fe'i bo, doole ɓe yangita mo. To haa wi ɓe ɗum dagan, julɗo huwana keefeero man ɗo, dagi haa kuuɗe dagiiɗe. Woodi kuuɗe goɗɗe feere dagi a huwana keefeero. To dagiiɗe man ɗon, to goɗɗo yehi huuwi be maako, nden laru on saati, o wala. Talakaaku on yottini mo, sey to o yehi haa keefeero, walaa banndiraaɓe maako julɓe ɓe huunata mo, sey heeferɓe tan woni haa ton. To o yaha o huwana ɓe, amma kuuɗe dagiiɗe, banda kuuɗe karminaaɗe. Ba irin o wi'a keefeero man wi'a mo o reenana mo kare. O reena kare man, ɗum kuuɗe dagiiɗe. Ba to waali weeti o may gaadi on, to o reeni kare man jaango, o yoɓa mo o dilla. Amma dagiiɗe man ma banda ɗe yawnaare woni haa muuɗum. Banda ɗe yawnaare bana keefeero man wi'a o wasana mo wowru, o lootana mo limse. Pat kuuɗe dagiiɗe, amma na ɗe yawnan diina maako, hande o ɗo jooɗi dow korowal, o ɗo fallotiri kosɗe maako, nden liman ɗo wasana mo wowru. Weli na? O wi'a ndaa mawɗo mon man ɗo nder wowru am, o ɗo wasa, o ɗo jooɗi. To ngam man ɗo dagi o huwa, amma kuuɗe man yawnaare ɗo haa maaje. Ngam man ko da dagi ɗe Islaama yerday julɗo o yaha o huwana keefeero, wasana keefeero wowru. Ko dagi ni, o yaha o reenana mo, to kare maako, to gesel maako, to weeti fajiri o yoɓa mo o dilla. Ɗo ma sey to laru on waɗi haaje saati, walaa ɓe o huwanta, banndiraaɓe maako julɓe man walaa ɓe o huwanta e kuugal ɗo maɓɓe, pat ɓe walaa, sey keefeero man tan. Ko ɗon ka dagan kadi. Amma irin hakkilango gadduuji, rondugo ɗi haa moota, rondugo mbalji, irin ko nanndi be maaji, to ɗo kam pat haramun. To haa o yahi o haɓɓidi be keefeero man, to ɓe nani ɓe jaɓta ceede maɓɓe haa ɓe waɗa haa baytal maali. Na'am? A accantaako mo jaɓa ɗe. Jotta nde baytal man ɗo to yehi laati walaa, to jaɓi ɗe sey hokka liman'en kadi, liman joga. A yi baytal man warti baytal jeydi joga ɗo. Waddana ɗe liman, sey liman joga ɗe hiddeko kadi. O wi, gulamun yahudiyyun kana laatake yakhdumu nabiyya sallallahu alayhi wa sallam. Famarida, sey o nyawi. Jaggotooɗo go nyawi. Fa atahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ya'uduhu. A yi ɗo holli. Holli en dagi goɗɗo yaha hoofna keefeero fuu to nyawi. Ngam holla mo wooɗugo gikku diina Islaama. Ngam man yaha hoofna mo. Annabiijo nde yehi hoofni mo, فقعد, sey Annabi o jooɗi, عند رأسه. Naane ma to a yehi haa nyawɗo a jooɗata haa heedi kosɗe maako, haa kombi hoore maako a jooɗata. فقال له, Annabiijo wi mo, wato, Annabiijo wi mo: أسلم, silmu. فنظر, sey o laari, إلى أبيه, faago e baaba maako, وهو عنده, baaba maako ɗonno jooɗi be maako ko Annabiijo man nasta. فقال له, baaba maako sey wi mo: أطع, ɗowtan أبا القاسم. Ɗowtan mo. صلى الله عليه وسلم. Sey o ɗowtani mo tan, o silmi. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم. Annabiijo wurti, وهو, Annabiijo, يقول, ɗon wi'a: الحمد لله الذي أنقذه من النار. Wato holli, wato keefeero ka to haa o faami, o hewti tamyizi, o senditan, na sey to o baligi. To o faaman ko ɗume ni, dagi ɓe feƴƴinana mo Islaama, o silma. To haa yaade to o faami kala kuujeeji fuu o sendi, to o anndi ko ɗume no woni, o silmay o maayi, Allah yanditan mo dow maajum. Laaru o ɗo ɓinngel Annabiijo feƴƴinani mo Islaama, nde o silmi bo, Annabiijo wi yettoore woodani Allah mo soɓɓitini mo daga hiite. Sey o nastan no ni. Heɓi na o janngu man kiɓɓa ɗo ka na joɗa e huɗi ɗum kiɓɓa wala. A tawan moodibbo ko o ɗo mari ngesa ma, jotta ɗo kam kuɗe yahan na? Yahata. O wara a ɗo wiitina mo dey, o tawa a ɗo mofti limse loota. Ashe kujo maako, o wi'a, "Way, moodibbo, limse ɗo pat a looti ɗa?" A useni yam, mi ƴamta har feere am ɗo feere nde seɗɗa. O ƴamta ɗo, o dilla o acce. Amma ɗo sukli wonga tan, a ɗo yima ma, a ɗo ɓamta Annabiijo. Ko a foti a wi'a, to haɓdi deftere fa, a janngina, a janngi deftere feere duuɓi 5 nde timmay. Sey to nde timmi, o hoo'a 200 o loowa haa enveloppe. O hoo'a boorooje kaɓɓe waddooje olsa. A nani, o haɓɓa, o wadda. Be sweet, ko a hokki ma be sweet je ɗo na je ɓikkon na. Duuɓi 5 fa, nden deftere timma. Ɗo kama jokkiɗo haaje fa ma ko hakkilo watta banni. Nder kuuje mai won goɗɗe ɗe walaa hakkilo ma ɗo, to waɗan kam ɗo sey deftere mai lutti cardi 2. Na lutti ɗiɗi o timmina na, sey o ɓaara. A meetata a yi'a mo sey to waɗi ba lebbi 3, 4 o ɗo jannga haa feere. To o meeti o warni ka, moodibbo, min kam wallahi janngirde saɗo yam, ndikka mi ɓarta fa. Ndikka mi ɓarta. To a deeƴi a wolway, a wi'ay o deftere a lutti ɗo cardi 2 ni, o wadda deftere feere feere o wadda. Kayre bo sey to minti 2 o dogga. Nden timma. Wato na a yi'i ɗum ɗo nder, kanjum waɗi ɓe wi'ata mallugu dagan haa anndal. Sey a tawa to a ɗo waɗa tamallugu man ɗo, jotta a heɓa irshadul ustazi go. Ko da o ɗo mari yonki man yiɗi hokkeego. Sey a tawa ko a yarata man ɗo nana belɗum waɗana man ɗo. Mi yaranan wato moodibbo kala nde o hoyi wakkati fuu ko mi yarata. To mi yaari ɗo, sey mi jooɗo o waɗana yam du'a. Ɓinngel ɗo lortina nder saare, o ɗo wurta. Kala nde mi waddata fuu, to nyannde man, sey mi jooɗi mi reeni seɗɗa, moodibbo wurtay. Sey mi ummi mi hooti. Janngo man nde mi lori, sey o wi'ata, ko waɗi keenya a jooɗay mi waɗani ma du'a? Kala nde a waddi, mi ɗon mari ko a waddan ɗo cowi, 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 cowi haa nder saare am ɗo. Amma to a hoyi a waddi ɗo, sey mi ɓura nanugo belɗum ko a hokkata yam man ɗo. Mi waɗana ma du'a, mi hoota haa saare fuu mi waɗa du'a. Amma jotta kuuje jotta ɗo, innde maako ma, o yaha o tigga nde, nde ɗo yayna o warta. To a dilli ngesa Alamisa be Jumɓaare wakkati janngirde walaa kam ɓe warata ma. Accu ma a yi'a mo nyalawma dillugo ngesa. Ɗo kam moodiɓɓe man ma na yi walaa ngese ma. To ɗon man ma moodibbo mara ngesa haa eggita walaa mo anndi ngesa moodibbo ma ya woni. To laawol ɗo kimma on o ɗo janngana Annabiijo, ragare man ɗum wooɗay na? Wooɗi. qiimaaji man waɗa be jiibaaji bo. Nde ɗo mi jotta ka nde gese man walaa ɗo, sey laara deydey bana kala lewru fuu, na woodi ceede ɓaare be ɓaarte ko, donc haa ɓikkoy Qur'aana. Amma irin jannginooɓe defte ɗo, kanjum kam sey waɗa enveloppe man he'a nder dobbuje ɗo, loowa. Nden winda ɓaawo may tafsiru ila yadi Sheikh kadi. Risalatu ɗerewol ɗo ngol yotta ton. A wadda, a jo'ina. Janngo sey a tawa irin asraruuji goɗɗi. Naruddu bikal a'daa min kulli wijhatin wa bil izmi narmihim min al judi bi shatat. Irin maajum rufin ɓurata. Amma nde ni fuu mustala, mawɓe pat ɗo haa jiiba wadda mustala, to a heɓi nder masaluji ɗo. Way mustala may ma mustala ɓe wiyata. Ngam man Annabiijo yetti Allah, o wi Allah, yettoore tabitani Allah on anqadahu, soɓɓitiiɗo mo minan naari, nder hiite. Bukhari wi: Haddasana Ali ibn Abdillahi. Ali ibn Abdillahi yecci amin. O wi: Haddasana Sufyan. Sufyan ibn Uyayna yecci amin. Qala, Sufyanu wi, qala Ubaidullahi. Ubaidullahi wi: Sami'tu, mi nani, Ubaidullahi ibn Utba ko. Sami'tu, mi nani, Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, Allah yerdo ɓe, yaqulu, Abdullahi ibn Abbas ɗo wi'a: Kuntu, mi laatake, ana, min, wa ummi, e daada am, minal mustad'afin. O wi kanko be daada maako fuu ɓe ɗon laafiɗinaaɓe. Tokki daada, daada on silmi, to e daraja haa ton woniri kadi. Sey dilli on ton. Ana, min kam, o wi, minal wildani, ɗo nder ɓikkon. Wa ummi, daada am bo, minan nisa'i, kanko ɗo nder laafuɓe ɓikkon peeton ɗo. Daada maako bo ɗo nder rewɓe. A yi'ay ɓe pat ɓe laafiɗinaaɓe na? To baaba on silmi ma, shikenan, sey a takka baaba kadi. Daada ka sali silmugo. To daada on arti baaba silmugo ma, ɓinngel ka sey hettira haa daada. Wonda be daada, heɓa daraja. Ngam man to yaadake ɓinngel peetel ngel ɗo takki daada, daada man ɗo silmi, to ngel maayi, sey jomum wara hoo'a ngel tan, acca baaba ka be keeferaaku. Ɓinngel tokki daada, walaa ko watta. Islaama tabitinni ma. Bukhari wi: Haddasana Abul Yamani. Abul Yamani yecci amin. O wi: Akhbarana Shu'aybun. Shu'aybun yecci amin. Shu'aybun Abi Hamza daga. Wato o wi: Akhbarana Shu'aybun. Wato woodi Shu'aybun no Ishaqa. Shu'aybun no Ishaqa ɗon. Shu'aybun no Ayyuba ɗon. Woodi Shu'aybun no Bayani. Woodi Shu'aybun no Habhabin. Woodi Shu'aybun no Muhammadin. Woodi Shu'aybun no Harbin. Woodi Shu'aybun no Abi Hamza. Woodi Shu'aybun no Abi Hamza ɗon. Woodi Shu'aybun Al-Bajali. Woodi Shu'aybun Al-Kash'ami. Woodi Shu'aybun Al-Shami. Woodi Shu'aybun Ad-Dimashqi. Woodi Shu'aybun Al-Thaqafi. Woodi Shu'aybun Al-Ansari. Woodi Shu'aybun Al-Fahmi. Woodi Shu'aybun Al-Wasiti. Woodi Shu'aybun At-Tajubi. Woodi Shu'aybun An-Nasa'i. Woodi Shu'aybun Al-Jushami. Woodi Shu'aybun Al-Ambari. Woodi Shu'aybun Al-Misma'i. Nden woodi Shu'aybun Abi Hamza Al-Himsiyo. O ɗo man kadi. Ɓe ɗo kamɓe fuu ɗum moodiɓɓe fa. Shu'aybu wi, qala Ibnu Shihabin, o wi Muhammad ibnu Muslim wi, yusalla ala kulli mauludin mutawaffan. Kala ɓinngel, wato danyangel pat to maayi, ko irin ngel, to ngel maayi ɗum juulan ngel tan. A yi kanko masaba maako, masaba tabi'inko'en waɗata, kanko Bukhari. Wa in kana li ghayyatin, ko da ɗum ɓii njeenu. pat, to maayi ni a juulan tan. Min ayni ko watta a juula ɓinngel man ɗo kam, Zuhri wi'i, min ayni ngam sabu annahu kangel, wulida ngel danyaama ala fitratil Islam. Danyaama dow diina Islaama. A yi'i ɓe tokki baaba go, tunde baaba on juulɗo, to ngam man ɓe leppita haala daada. Kala ɓikkon maako pat, pamaron ɗo pat to maayi sey ɓe juula kon tan. Kon tokki baaba. Non non to daada on sindi bo, ɓe bo kon tokka daada. Waato, wulida ala fitratil Islami, nden yadda'i abawahu, saaro'en maagel ɗiɗo pat ɗo aaƴa Islaama, ɓe ɗiɗo fuu ɓe juulɓe. Aw hey, abuhu khassatan, ko baaba on tan, ngam min janngino haala daada kam haa Abdullahi ibn Abbas ɗo. Ko baaba on tan woni juulɗo, daada na juulɗo, ɗo ma to ɓinngel man ngel maayi, sey ɓe juula ngel tan. Ɓinngel kam no famɗiri fuu. Jotta ɓe luuri, ɓe wi'i ɓinngel sey to waɗi nyalɗe 120. To ngel danyaama, a yi'i wakkati man ngel hewti fuufaneego yonki bo. To ngel danyaama ngel dimbi, to sey ɗum juula ngel. Ɗo on jumhuru ka wi'i. Sey to waɗi nyalɗe 100 be nyalɗe 20. Amma nder moodiɓɓe man woɓɓe feere wi'i, a to ngel waɗi lebbi 3 fuu. Ɓe wi'i to waɗi lebbi 3 fuu ɗo ma, to danyaama sey juula. Amma to waɗay lebbi nyalɗe ɗe wi'i ɗo, ko ngel danyaama ngel softi non non tan ngel woyay, ngel danyaama tan ngel woyay. Ɗo kam ɓe wi'i ko waɗi lebbi 4 man, sey ɗum yiiwa ngel, ɗum kasna ngel, ɗum ira haala juulgo ka walaa. Ngam ɗo ka warti sikku tan, ɗum reedu rufu tan. Carɗi man sey to ngel dimbi, ko ngel woyi, nden ngel juulete man. Wa in kana ummuhu ala ghayril islami. Iza stahalla, to ni ngel sawiti sariqan ngel gulloye, sulliya alayhi. Sey ɗum juula dow maagel tan. Wala yusalla ala man la yastahillu. Ɗo bo to ngel sawitay, ɗo bo ngel juulataake. Ko ngel waɗi lebbi 4 ma. Min ayni ngam sabu ɗo bo ko waɗi ngel juulataake, annahu siqtun, ɗum rufu tan. Bukhari wi'i, fa inna Aba Hurairata radiyallahu anhu, ande Abu Huraira, kana Abu Huraira laatake, yuhaddisu, o ɗo yewta, qala Nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, o wi'i annabiijo wi'i, ma min mawludin, walaa danyaangel, illa ko ina yuladu, ngel ɗo danye ala fitratin, dow diina Islam. Wakkati ngel danyaa ɗo kam, ala fitratil Islami kam. To sey dai to yiɗi fa abawahu, saaro'en maagel, yuhawwidanihi, naata ngel diina Yahudu. Huudiɗina ngel, aw yunassiranihi, aw yumajjisanihi. Amma wakkati ngel danyaa ɗo kam, ngel danyaama dow sey be diina Islam kam. To yiɗi ɓaawo ton, baaba maagel naata ngel diina Yahudu ko diina Nasara. Kanjum waɗi to ngel danyaama man ngel juulete. To amma woodi ɓinngel ay jey suudu ɗo bo, ɓinngel Kadiru bari no haa to. Kangel bo a yi'i, ngel ɗo fija be ɓikkon, kangel ɓuri wooɗugo, baaba maagel be daada pat ɗum saalihi'en juulɓe. Amma Kadiru wurti nder maayo, nangi kosngal maagel, yirli, yirli, tappi hoore haa maako. Sey nde salli. Muusa nde ɓerni, ɓiya ɓamti junngo maako, o fii balawal ɓinngel, o dasi kusel woni dow balawal ɗo pat. Sey nde ƴi'al wangi, o wi'i Annabi Muusa wara laara, Annabi Muusa laari tawi ɗabi'a ngel tagaama kafira. Ngam man woodi ɓikkon gokkon kam, koy danye man keferon, ngel danye ngel, ngel danyaama ngel kefere, ngel yeeɗa ngel kefere, ngel maaya non non man ngel kefere. Wongel bo to danyaama kefere, ngel mawna yeeɗa, sey ngel silma, ngel maaya ngel juulngel. Wongel bo danye juulngel may yeeɗa juulngel, maaya ngel juulngel. To ngam man ngel to ɗo ngel tagaama kafiran, ngel mawnan dow ngel kefere, ngel yeeɗa ngel kefere, ngel maaya non non man. Kanjum waɗi Kadiru vurtugo sey itti ngel bari tan. Sali. Aw yumajjisani, ko ɓe naada ngel diina, waato majusa, ko ɓe naada ngel, ɓe hoora ngel, ɓe waɗa ka rewgo yiite. Non non ngel bo ngel wonata. Kama bano annabiijo wi'i, kama bano albahimatu ndabbawa, tuntaju rimirta, Bahimatan, dabbawa, jam'a'a, timmunga. Wakkati dabbayel rimaɗo ka walaa ko a yi'ata ɓandu maagel, way ittama ko ɗo wala, ko jelama, ko feɗego pat. Ngel ɗo wooɗi, ngel ɗo timmini. Hal tuhissuna fiha, jotta to ngel rimama ɗo, on yi'an fiha haa maagel min jan'a'a, ta'anagel ɗo fuu. Na sey ɓaawo ton na? Joomiiga to yiɗi sey jela. Amma wakkati ngel dabbayel man rimaɗo, a taway tagdi maagel ɗo timmini, ko ɗume ɗo hawti haa maagel. Ɓaawo ton non a tawata jelol kam. Nofru ta'ama, ɓandu windanama huunde, ɗo ƴarama, ɗo yuwama. To nonnon ɓinngel bo to ngel danyama ɗo, ngel danyama ɗo diina Islam, sey be diina Islam. To yiɗi ɓaawo maagel naata ngel diina Yahudu, ko naata ngel Nasara, ɗo kam no ɓe waɗi. Yaqulu Abu Hurairata ɗo wi'a radiyallahu anhu, fitratallahi allati fatara nnasa, wato tagdi Allah, fitratu man ɗo jaɓan kirgatu bo. Allati fatara, wato diina Allah. A wi'a fitratu man diina, allati kam fatara nnasa, ko o tagdi alayha dow man. Al-aya. Jotta fitratu man a wi'a ɗum Islama, a wi'a ɗum tagdi bo. Ɗiɗi fu eftan. Ngam e hadisol Abu Dawuda, filli hadisol man, wato o wi, haddasana Yahya ibn Ma'in, akhbarana Waki'u. Waki'u jaɓi hadisol man an Zakariya ibn Abi Zaida. O jaɓi hadisol may an Mus'ab ibn Shayba. Mus'ab ibn Shayba jaɓi ngol an Talq ibn Habibi, an ibn Zubairi an Aisha. Qalat, qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallama, annabiijo wi, asharatun min al-fitrati. Kuuje 10 kam, annabiijo wi kanji ɗo kay ɗo nder wato Islam. Arande, o wi qassu sharibi. Laɓa njambuka kaaɗo. Laɓa ka haa laral wanga. Ngam ka laari Bukari ka wi, wanhamiku shawariba, waffiru liha, wanhamiku shawariba. Wa kana Ibnu Umar idha hajja aw i'tamara damama, fama fadala akhadahu. Ni Bukari ka waddiri. Abu Dawud en bo wi annabiijo wi kuuje 10 kam ɗo nder diina. Aran ni goɗɗo laɓa njambuka ɗo. Laɓa sey to laaɓi. Wa yufa'u liha. O yofta wakkude bo, o acca nde, o hebbina nde. To o hebbini, o wo'ina kadi. Taa o acca ɗe banni. Nden tataɓol, to wakkude bo hebbinaama, wa siwaku. Sey o heɓa siwaki on. Wal madmadatu. Wusɓaago, na yi to o woggan man ɗo ka sey o waɗa ndiyam wusɓa o tutata on. Wal istinshaq, o sorkina. To woni sollaaje ko huunde feere nasti kine, o sorkina, o fiifa. Nden o babal feere wa qalmu, feere bo wa qassu fahin, wa qassul azfari. Wato helnya peɗeeli ɗo. Ba kanko waddi a riwaya wa qassu. Wato azfari helnya peɗeeli ɗo pat. Jotta accugo peɗeeli juuta kam, na waddan faqru. Waddan talakaaku. Kanjum man ay. Jotta a tawa goɗɗo kasa kare maako haa luumo soorata, o jalba, o jalba, o jalba. O lora o wi'a kai jalbuɗo o yi bana, wato ɓe waɗani mo gite on. Kunduɗe on ɗuuɗi ɗo maako. A hokka mo dafu. Wi'u mo laara peɗeeli maako ɗo. O helnya, o waɗa dalku be dafu man ɗo, sey helnya peɗeeli kam. Helnya je kosɗe. Nden gaasaaji ɗo nafi ɗo itta, bako e tammi tammugo. Nden ɗo itta je nden je yeeso haa ɗo laɓa, je dubru ɗo nonnon laɓa. Helnya peɗeeli, nden waɗa dalku be dafu. Itta pat. Amma nden ɗo pat ɗo sukki. Nden gaasaaji her sukki ɗo yehi fuɗi hawti be ɗiya to. Nden a wi sey a soora, no a soorirta? Na sey kuje ɓedda tangago tan. A fiya jalbugo haa wala ko a yi'ata. O wi'i en ɗo wa qassul azfari ko, nden wa qassul barajimi. barajimi ɗo deydey jokke kooli bo wiyete barajima, amma dow man nufa. A tawa ɗo goɗɗo feere to huuwoowo ɗo may ɗo fuɗɗi tula waɗa kantaaji. Loota, laaɓa. Wa natful ibti. Ɗoofa gaasaaji ɗo, ɗoofa je nafki ɗo, a ɗoofa, ɗoofa. To a ɗoofi aran ɗo laawi, a tokki, a tokki, acca e laawol ma. Wa halqul anati. Laɓa yeeso, a gaasa yeeso ɗo bo laɓa. Nden wanqi asul ma'i, feetitira be ndiyam. Ɓaawo waɗi ka hay ko heɓan ndiyam. Ɗiɗo 10, Annabi o wi ɗum nder Islam. Kanji Allah umrino Annabi Ibrahima. To ɗiɗo a yi Islama holli en haa ɗo haala sabta. To o itti ɗiɗo man, o laɓɓini, o itti ɗiɗo pat, sey a tawa o wooɗi. Nden to o hoo'i gikkuuji Annabi o senndirtano be kuuje jowi. O itti 10, o ɗaɓɓiti jowi, o wari o jogi, to sey a tawa o timmini kadi. En wi'no Annabi o senndirtaako be faandu finooru. O finan masin, o wi o finan bo finande tati. Fina yitere ɗo tati, o fina ɗo ma tati. Banda ma to jemma jemma on a finata kam. Ɗo ka heɓata damuwal gite kam. To pinaali man fahin gandata a heɓi huunde feere to a ɗo toɓɓa dow man fahin. Sey ɓedda fahin. Heɓa waɗe waɗe toɓɓe feere fahin toɓɓa dow man. Timmi. Na irin toɓɓe man ɗo waɗan warta a laara goɗɗo wayi gite ma waɗan gonna. Jotta a tawa goɗɗo feere to gite man fotti sey a yi'a gite ma ani hebbini gonna. Wala. Yottay haaje on. O hawri pinaali ɗi man ɗo, to o laari ni tan o waɗa ka diwnugo. To heɓi nda o senndirta be finordu. O senndirtaako be nebbam wujugo. O senndirtaako be bijorgal be kulɗo. O senndirtaako be daarogal. To en waddan le'al haa ɗo ngam siwak ngal ɗo haa ton. Sappooji ɗo a waɗi ɗi, nden a heɓi jowi bo a jogi a ɗo ɗiɗi. A yi pinaali bo a finan. Nden nebbam wujugo a wujan ɗon nder sharɗiiji jumɓaare ma kanjum kam, laara nebbam hoore ma. Urdi bo to a wala jaɓan je debbo ma a suusa ɓandu ma dilla jumɓaare. Nden daarogal, a heftan limse ɗo ka nyo'i nyo'i a ɓorni na. Nden hifneere ɗo a heftan nde ɗo wooɗi na, pat to a laarti a yi'an. Yowwa hisan, nden bo fahin ɓade ma to hakkilay a limanno on. Haa a ittata meetalol ma a resa a dilla juulurde ɗo, to ton hajja bo ittino resi gele mum. To a wala daarogal a wi'a a wifti gele ɗo min, a hoo'i a taari a yehi a jooɗi kam. Wa fotiri a tasbi haa weeti a wayli dow maɓɓe, a ɗo tasba, a ɗo tasba, naange ɗo fuɗa haa ɗum laaɓi kam, a hootan saare na? Sey lunguji, nasta lungu. Amma ɗo to a waɗi a timmini a hoo'i daarogal lamki, ɗo ka sey a tampa tan a resa. A ɗaɓɓita je ma haa woni. A hifneere ɗo jooɗay no haani a jo'ina. Gaarol ɗo na banni a jo'ina. To pat timmi. Sey a wurta a dilla. Ɗo gikkuuji Annabi o senndirtaako be jowi man. To kanjum waɗi banno wa ashiruhunna bil ma'rufi ɗo, banno rewɓe ɗo a yiɗi debbo ma fawnana ma, a yi'a debbo ma to fawni, a ɗo yi'a nana belɗum, ɗo wele, ɗo ɓedda yiɗde ɗo, an bo nonnon to a ɗo fawnana mo. To o yi'i welan mo, o ɓeddan yiɗugo ma ɗo. Amma kamɓe ka sey ɓe fawna, wadda lalle takka, wadda ɗo, an bo a ɗo wuditini, wakkude ɗo ɗo singini ni. Haani nasta ta'ugo. Nden fahin min hifneere a jo'ina no a jo'ini fuu, to a yerɓi nde sey ɗum noppi aati nde. Nde a wi'a a yiɗi a heɓa jam haa nder saare, ba a heɓata jam an. O wi'i banno en yiɗi ɓe fawnana en ɗo, kamɓe bo banni ɓe yiɗi en fawnana ɓe. O fawni, a fawni. Na haala timmi na? Nde ni fuu a ɗo hesɗiti. Nayo go o yi'ata ngo ama. Amma to ni pawne ɗo wara nde seɗɗa ɗo o wi'a kay. Ai, huunde feere be nayeejo ka Allah hoyɗuta. To nayeejo kam waɗa. To a waawata wi'ugo ni fay a lora a nokkana mo, to a nokkini mo na o loran na, a fuɗɗa wi'ugo baaba ma fuu nayeejo ai. Haɓre wa ɗum may na? Amma jotta nde yimɓe ɗo haɓda be sabtaaji maɓɓe, a tawa goɗɗo waɗa duuɓi a yi'ata ni. Ngam o ɗo fawna ma. Amma naane ɗo nde ɓe fawnata man, goɗɗo saare duuɓi 40, to a yii mo ni, to o looti jompa, sey to junngo maako ɗo wurtata fa, ɗo dilla juuɗe limse ɓuri juuɗe may. Gaarewol bo ɗon nasta haa leddi. O waɗa asaweere to o yiiwi daga jumɓaare, sey jumɓaare, limse bo o sanjata. To julde o ɓorni limse ɗo, to o warti o ɓorta ɗe o jo'ina. Sey julde fahin. Nde a yi mo fu nder buuti. Ko watta mo timmugo? Bukhari wi: حدثنا عبدان. Abdanu yecci amin. أخبرنا عبد الله. Abdullahi yecci amin. O wi: أخبرنا يونس. Yunusu yecci amin. O jaɓi hadiise ɗo عن الزهري. Zuhriyu قال wi: أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال wi: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Annabiijo wi: ما من مولود، walaa danyangel, إلا يولد، ko ngel ɗon danye على فطرة، dow Islam, dow diina Islam. فأبواه، lutti kadi saaro'en maagel, يهودانه، hoodidina ngel, أو ينصرانه، ko naada ngel diina Nasara, أو يمجسانه، ko naada ngel diina Majusa. كما، bano البهيمة، dabbawa, تنتج، jibbinta, بهيمة، dabbayel, جمعاء، mooɓungel. فهل، yalla, تحسون، on ngi'an, من جدعاء، ta'anaanga nofru, منها، ta'anaangel nofru, منها، iwgo e maaji? ثم يقول أبو هريرة، hooti Abu Hurayra رضي الله عنه ɗon wi'a: فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله. A yi o yehi filatugo dow خلق jotta. Wattutuki walanaa لخلق الله، tagdi Joomiraawo. ذلك الدين القيم. Kanjum woni diina mo fitratu man fahin. O hokki hujja dow maajum. Bukhari wi: باب إذا قال المشرك عند الموت لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. O silmi e go. To o tawi girgal o wi لا إله إلا الله ni haala timmi. Mi ƴami moodibbo e noy to, wato walaa mo longini mo, o ɗo waali haa leeso asibiti tan, nde wari maayugo o wi لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. O wi sey julɓe hoo'a mo tan, yaaɓira mo, o silmi. Amma ɓe jaɓan jotta ɗo? Naa ma ɓe wara ɓe ɗon taari mo be bawɗi. Ɓe jaɓataa ko ɗacca ko do'aaji liman'en to yehi waɗata ɗo, ɓe jaɓataa ma jamu maɓɓe sam. To wi banni ni ɓe waawan ma ɓe sukka hunduko ma kamɓe kam. To amma ɗo dow julɓe hoo'a mo bo. Na o anndi maana لا إله إلا الله, o anndi ko o wi. O wi لا إله إلا الله, o maayi. To kanjum Bukhari wallini ɗum baabuwol. O wi: إذا قال المشرك عند الموت، wakkati maayde, لا إله إلا الله. Bukhari wi: حدثنا إسحاق. أخبرنا يعقوب بن إبراهيم yecci am. قال حدثني أبي، baaba am yecci am. O jaɓi عن صالح بن كيسان. Salih jaɓi hadiisa عن ابن شهاب. قال، Ibn Shihab wi: أخبرني سعيد بن المسيب عن أبيه، o jaɓi haa baaba maako. أنه، kanko Musayyib go, wato Musayyib may أخبره، yecci mo. لما، wakkati, الوفاة، maayde, حضرت، yaalirani Aba Ɗalibin, رسول الله صلى الله عليه وسلم، جاءه، sey warani. Ay. Wato, jotta kam, يجود بنفسه, o ɗo haɓana sendugo be duniya. Sey Annabi ɗo yehi. Nde nasti, فوجد عنده أبا جهل بن هشام. Sey o tawi Abu Jahal ɗo haa Abu Talib go. Ɓooyma a yi koy ɓe no ɓe yaha ɓe taara ɓe, ɓe jaɓata go. فوجد عنده أبا جهل بن هشام. Sey o tawi Abu Jahal ɗo jooɗi. Ko Annabi o yaha ma tawi ɓe kamɓe kam, ɓe ɗo mofti ton. Ɓe jaɓataako o acca diina maɓɓe, o nasta diina feere, o ɓadi maayugo ɗo. Ngam o goɗɗo mawɗo, to o waɗi banni ɗo, ɓe yi'a diina maɓɓe man, keeferaaku man timman. O tawi Abu Jahali haa ton, وعبد الله بن أبي أمية بن المغيرة. Donc o silmi. Amma Abu Jahali on kanjum kam, haa yehi tan, haa laati be keeferaaku. O tawi Abu Jahali be Abdullahi. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Annabiijo wi li Abi Talibin: يا عم، ya bappa, قل، wi'u, لا إله إلا الله، كلمة، Kalimawol gootol ɗo tan mi yiɗi a wi'ana yam, ashhadu laka, mi seedana ma inda Allahi, haa Allah, biha, be maaga. O wi bappa maako wi'ana mo la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. To wi'ani mo ngol ɗo ni, shi kenan aƙida o ɓe ko lutti kam. Na yimɓe wato ko ɗume timmi. Nden wakkati man bo indal mawti fa o waawan accugo duniyaaru. Falam yazal atarghabu, wato faqala Abu Jahli ko, Abu Jahli wi, wa Abdullahi ibnu Abi Umayya, ɓe wi, ya Aba Talib, ɓe ɗiɗo fuu ɓe wi, atarghabu an millati Abdul Muttalibi? A accan diina Abdul Muttalibi? Wato diina baaba maako. Falam yazal Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, annabiijo seeday, ya'riduha, ɗo fe'ina kalimawol go, kalimawol la ilaha illallahu go, alayhi, e dow Abu Talib. Abu Talib e Abdullahi mo ya'udani, e ɓe lorna bi tilkal maqalati, wala ton konngol dow maako. Annabiijo wi'a mo yo la ilaha illallah. Kay bo ɓe wi'a mo, atarghabu an millati Abdul Muttalibi? Yo la ilaha illallah. Atarghabu an millati Abdul Muttalibi? Ɓe ɗo dow julɗo ka a wi'ata mo yo kaza, to wayi maayugo ma. Sey a waɗa ka waɗugo tan o tokka. Amma to o keefeero a ɗo solana mo silma bo, ɗo bo a wi'a mo yo la ilaha illallah. Annabiijo ɗo wi'a, ɓe ɗo wi'a kamɓe bo. Annabiijo ɗo wi'a, ɓe ɗo wi'a, a accan diina Abdul Muttalibi. Hatta qala Abu Talibin, haa Abu Talib wi, akhira ragare ma kallamahu, ragare kalimawol maako ni, o wi, huwa ala millati Abdul Muttalib. Wa aba, o sali an yaqula la ilaha illallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, amma nan, wallahi la astaghfiranna laka. Mi fari toran ma yaafuye haa Allah. Ma lam unha anka, fanno mi haɗaaka waɗango ma istighfaru. Fa anzala Allahu ta'ala fihi ma kana li nabiyyin, wato Allah, al-ayata, Allah jippini aya ɗo, sahantaako li nabiyyin, annaboojo fuu wona an yastaghfira lil mushrikin. Dagataako. Allah jippini aya haɗi. Wala. Kanjum ragare kalima maako. Amma a yi kanko, Abu Lahabi kam en wolwino kanko kam, Abbas hoyɗi, yi mo ɓaawo o maayi man. Wi mo, madha laqita, ko a fotti? O wi, lam alqa ba'dakum khayran. Mi fottay be khayru ka sam. O wi daga Abu Lahabi wi daga o maayi kam o fottay be khayru. Sey fi misli yawmil isnayn. Sey yeru nyande altine, o wi kala altine pat to yalti. O wi o ɗo heɓa haa hunndu maako ɗo, o ɗo ɓosina kosam haa maaru. To saali bo shikenan lorta wala ko nyaamaaru. O wi ɗo bo ngam sabbu rimɗinki maako Suwayba li sururihi bi mawlidi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Amma Abbas wi Abu Talib, banko e kamɓe jannugo an kam, Abu Talib o yiɗi ma, o yiɗi ma, o yiɗi ma haa ɓuri sembe. Jotta wala ko yidde ɗo nafirta mo haa lahira. Abbas ƴami Annabi, Annabi wi, a'a, yidde o yiɗi am, mi yiɗi mo ɗo nafan mo. Onen seeta Allah hoynanay mo yangane. Amma na yimɓe wi, woɓɓe feere wi o silmi. Wala mo yimɓe nanata haa nder ɓe heeferɓe ɗo, ɓe wi'a silmi ni. A nana belɗum bana Abu Talib. O habdi, o jaggani Annabiijo ɗo ɓaawo o maayi man ɗo nyalɗe tati. Ɓaawo nyalɗe tati Khadija bo maayi. Warti jotta kam, wane jooɗi haa Makka, annabi kamɓe man. Ɓe Abu Jahal e taski tan, sey e dingo mo Makka. Wato woodi kam ni, goɗɗi en jaabino altine, asaweere saliinde. Naane ma enen kam, en ɗo tokkita ko moodiɓɓe wi, na en moodiɓɓe. Yende ko moodibbo wi ko mi hefti, mi ɗo wi'a. Ko mi majji bo ɗo woda ko yaaka sankoni. Ko nde en ɗo wi'a, en janngan ɗo enen ko en pukaraaɓe. Hususan bana ni, ngam goɗɗo fotay fewa hoore mum. No a waawi fewre fu, a foti a fewa hoore ma. A ramta hoore ma fewre haa a nana jotta ɗo waɗi a hisi man ko noy. Hoore ma bo a fewi, na way a fewi haa goɗɗo ngam a hisa. To en wolwino haala koyɗi, ɓe ƴamti haala hoyɗugo yi'a annabiijo. E ɗo mi ɗo maani en janngi hadiiseeji man haa ko saali. Abdullahi ibn Abbas, to a hoyɗi annabiijo, sey o wi'a ma noy a hoyɗiri mo, noy a yi'iri mo. Shikenan a yecca, to yaadi be tindinooje no annabiijo woni man ɗo, o wi'a to kanko a yi'i. Haala fa inna shaytana la yatamassalu fi surati. Haa ko ɗo to a hoyɗi mo ɗo, sey to yaadi be tindinooje maako, sey ɓe wi'a Abdullahi ibn Abbas wi'a to ka kanko man a hoyɗi. To mi wi'a en waɗi no bayani haala ɗo man. Nden haa asaweere saali man ɗo, en wolwi haala, wato nde goɗɗo ƴamino haala koyɗol man, en wi to goɗɗo o hoyɗi, o yi'i o ɗo rondi mayɗo, ɓe ɗo yaara mo gidan mutuwa, o lattan, o tammi lattugo, o heɓay doogariiku, o heɓa pi'e goɗɗo feere, o wonay ni les goɗɗo mawɗo feere mo o dagganta. Kanjum wino haa ko saali. To o hoyɗi, o maayi haa koyɗol man, o lori o yeeɗiti. To ɗo bo, en wino ɗo ɗum jeynitaare, o waɗan, o keɓa ɗon titi, o heɓan ceede. Kulliɗe. To, ɗo bo ni en fasirino. To o hoyɗi, o yi'i kanko man be hoore maako on maayi. Ɓe rondi mo, ɓe ɗo yaara mo gidan mutuwa, ɓe yaha ɓe ira mo. O ɗon yi'a ɓe rondi mo, ɓe yaaran mo gidan mutuwa, ɓe iray mo, o fini. Amma sey to ɓe iray mo fa. Na ɓe yehi haa ɓe iri. Ɓe iray mo, o laati koyɗol, shikenan, ko o laatay ngol, o eggi ngol, o hooti ngol feere. To ɗo o heɓay nasaraaku dow konne'en maako. Nden o hoyɗi o yi'i o maayi man, walaa bojji, walaa gullaali, walaa kasa, walaa ɓe yiiwi mo, walaa haala ɓe wasani mo ngaska, ni tan o hoyɗi. To ɗo, ɓe fassiri ɗo kuuje ɗiɗi, ko o heɓay naqsu, o waɗan, o nastan bonondaaji haa iimanu maako usta, ko ma bo, wato, o juutan balɗe. Haa en wi to goɗɗo mo a anndi on a yi'i, o maayi nden alaamaaji ɗe debbo woni dow mayɗo pat a yi'ani mo, to kanjum bo en wi Allah hoynu mo bo. Banni en mi fassara may. Allah hoynu, Allahu a'lam. Yo Allah hoynu. To ɗo ni on en wi, to ɓe mbitay haa ko saali. Enen o ƴamtiri. To haala jotta ko doggata haa yaakeeji zamanu koyɗol, wato ƴamol tataɓol, haala naftirgo be bangi. Mi ɗon anndi addibu holli amin deftere nde Cheikh Ibrahim Saleh Maiduguri waɗi, Al-Buruq wa Dararuha. Bangi be torraaji bangi, kanjum on o wallifi, o woni haa deftere man. Nden ko yiɗi wi'ugo haa ɗo ni, haala bangi ɓe mbi'a o wolwa ɗum haala on, wato marka haaje yimɓe jooɗa hoo'a wakkati musamman dow maajum. Haala POS ko Orange Money ko, kanjum ɗo, kanjum ma en wolway dow maajum dow en sala. Haala daguki maajum bo daga to en wi en fooɗay hadiisewol, azzahabu bizzahabi riban illa haa'a bi haa'in, wal fiddatu bil fiddati illa haa'a, waz zahabu bil fiddati kayfa ma shi'tum. To en wi sey en fooɗi hadiiseji man dow ko man, kanjum ma en acci en nyamdi wakkati man, leddi be tan lutti. Haala POS o, haala dagaago maajum, dagi ɗum tan. Walaa haala haramu na ton. To en mbi'i laari masaba Imam Malik on ma, o wi wal mansusu, konngol nassangol haa masaba maako, karahatu tafaduli fil fulus. Karaha woni wi ɗum gañal ma fulusu. Wa yukrahu sarfu fulusi man ɗo ila ajalin wa bay'u ba'diha bi ba'din. Kanjum ɗo o wi ɗum gañaaɗum on. O wi wa amma fi waqtina hada fa innaha kal urudi wa sa'iri silai. Ɗo to mi wolwa haala kaŋgeeri be cardi ɗo, na haala ceede men naira be boorooji ɗo fa. Ceede men ɗo ka fulusu ɓe wi'ata ɗe, kanje. Ay Ay bo kanje kam o wi jotta ɗo bana kare ma, a yahata a hoo'a ceede a hokka ɓe ni, nden kanje ɗo, kanje kam ɗe warti bana kare on ma, ɗe joode ceede. Ɗum arbu, urbun be silau. Tafadulu dagan haa maajum. Ngam woni bay'u ba'diha bi ba'din mutafadilan, kanjum kam walaa aybe haa maajum. A hokka misaalu man, POS man a yaran jotta 10,000 ma. A ɗon mari nawɗo haa FMC ɗo. O hokka ma 10,000, an bo a hokka mo 10,300. Moy ɓuri nafugo? An to a jaɓi ni a dilli bilaaɗe ma. To a belay ceede a yerɓani ɗo bo ɗe ɗo fali haa hendu. O ɗo o dilla juneeɗo, o ɗo tokka laayi, o ɗo o siftini ma. An a jaɓi a dilli haa laru ma, haa nyawɗo ma, a yaha a hokki hokka e laaran ma nyawɗo ma. Ko a muyi debbo ɗo waddi ceede jotta jotta, tura ngam 30,000 sadaki, o hokki ma a yaari. A acciti mo be ko lutti. Mo ɓuri bojjugo? Banda kanjum ma, haala ceede kam, hoo'ugo a hokka ceede 10,000, ɓe hokke 11,000 ɗo, haa ceede men ɗo, cash, jotta haa POS man na cash ɓe hokkata, a wadda ceede 10,000 a yarana mo, ko 11 a hokka mo, hokke 10 na banni ay. Kanko on hokki ma ceede, an bo lambaaji a turani mo, lamba ɗo ɗum ceede na? To ko harmini ɗum? Lamba on a nyo'ata keke keke, a yerɓana mo lambaaji, kanko bo hokke ceede laɓɗe. Haa toy haala, wato riba nasti haa ɗo man ɗo? Ɗum ceede be ceede on o waɗi na? Wato ndikka yimɓe faama baabuuji man masin, hefta ɗum. Haala ko shafi coggu ɗo, hidde al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Wa baynahuma mutashabihatun la ya'lamuha kathirun minan nas. Ɗuuɗɓe anndaa. Hidde a harmina huunde kam, sey a yaha ƴamta moodiɓɓe ma taw. Na a wi'ay a faami kaza an kam. To a ƴamti moodiɓɓe ma dow kaza ɗo, no ɓe wi dow may, o hawta, o pat ɗum fotta. To walaa ko a anndi dow may, a ƴamta deydey moodiɓɓe ma ɗon jangirta dow kaza woni, nden goɗɗo wara wolwa dow maajum. Amma irin huunde ko laarani irin bana ɗo, jotta a hoo'a ceede, goɗɗo hokke ceede, a hokka mo nomba. Ko ya, ko waɗi ɗum ceede be ceede haa ɗo? Waɗi ceede be ceede ay. To ngam man kanjum ka a taƴay ceeɗum daggi ɗum tan. To a fuɗɗi haala harmingo ɗo kam, sey a hoota a fuɗɗira banki taw. A darna banki ɗo taw, nden a wartan ɗo peetum ɗo. Yowwa, daga manga man, kanjum bo a fotay fuɗɗugo ɗum ay. Wonno a fuɗɗira ɗum na, ko a darata ma a wonno haala banki ɗo taw. Moodiɓɓe wallifi dow maaje, dow bankiiji man. To ngam man kam, kanjum kam, to kanjum ƴamol deydey no moodiɓɓe men janginiri en, kanjum kam dangi ɗum, walaa haala huunde feere. Tan to ma a leppina huunde feere dow man. Yow jaɓu tan, jaɓu to 100,000, jaɓu a hokka mo 200,000 ko tati man a dilla. E a fista haajeeji ma. Allah fondu en be sawa. Naam. Amin. Amin. Allah jaama.